Mer wèt geer wae d'r ouch noeit genóg van krig? Ózze vaste buuttereedner, Tjeu Hoebe. Al vanaaf de allereerste revue guf hae acte de présence. En dit jaor bringk 'r ós zelfs ein buut die is ouch nog getiteld Noeit Genóg. Dus maag alstublieft eine buuttemars veur Tjeu Hoebe. Goojenaovend allemaol. Zèk, zeet geer ouch allemaol good hie gekómme vandaag? Nemes in de file gestange? Hie is get oet, die achter op die A2. Dus waeg ging alles de mis in. Jao, en vandaag leep ich mien dagelijks rundje mit 't hundje, is mich dao eine wage mit zoutzuur ómgekiep. Ich höb nog noeit ein file gezeen die zo snel woor opgelos. Jao, ich woor nog neet binne hie. Doe zag eine taenge mich: "Tjeu, wie is 't mit 't hundje?" Zèk: "Dat zal ich dich vertèlle. Ein tiedje trök zeen v'r mit häöm nao de derenarts mótte gaon. Hae kós neet mie poepe." "O," zaet de derenarts, "zèt 'm mer ins hie op de taofel." De derenarts, dae luch 'm 't stertje op, dae pak zo'n lang dun piepke, duut 'm dat achter in dat vötje, dae pak dat piepke in de moel. Bleus dae zo aan dat piepke, trök dat piepke d'roet. Dao, zaet 'r, dao poep 'r. Zèk: "Jao, mer dat is noeit genóg." "Es dich meins dat dat noeit genóg is," zaet 'r, "dan doog ich 't zelf ouch eine kier." Jao, geuf hae mich dat vies piepke in mien henj. Ich drej dat óm. Jao. "Waorom drejs se dat óm?" zaet 'r. Zèk: "Doe meins toch neet, waas dich in de moel höbs gehad, dat ich dat ouch in de moel pak?" Miene leve God, haw die sjuinste euverbuurvrouw bie mich mer de moel gehaoje. Die bleef eder kier taenge mich zanieke: "Mós se zeen of se gein blajer veur de deur höbs ligke." Zèk: "Dat maak mich toch niks oet." "Jao, mer dat zuut toch neet oet? Dat zeen allemaol blajer van de boum bie dich neve, van die nuuj bure." Zèk: "Noe, loester, buurvrouw. Mörge vreug graap ich die op en dan gooi ich ze trök bie de boum." "Hè, dan höbs se ze mörgemiddig dao weer ligke." Zèk: "Graap ich ze weer op, gooi ich ze weer trök bie de boum." "Dan höbs se ze mörgenaovend dao weer ligke." Zèk: "Gooi ich ze toch weer trök bie de boum." "Jao, mer zo bliefs se aan de gang." Zèk: "Loester, buurvrouw, dan bön ich ouch in bewaeging. En bewaege is gezóndj. Bewaege kins se noeit genóg, papa." Ich dink zo, die haet de moel toe. Niks, die haw de moel neet toe. Die hiel gein blaad veur de moel, die bleef aan de gang. Eder kier begós ze weer. "Mós se zeen, wat ein blajer." Ich zèk: "Noe, es dich dao zo'n probleem mit höbs, dan gaon ich waal ins mit de nuje buurman kalle." "O, dao kiek mer oet, want dae is bie 't leger." Zèk: "Och, ich bön ouch soldaat gewaes. Ich bön ouch in deens gewaes." "Bös dich in deens gewaes?" Ich zèk: "Jao." "Wie lang bös se dao dan gewaes?" Ich zèk: "Ein haaf oer." "Wie kint dat dan?" Ich zèk: "Noe, ich mós sop aete en die wól ich neet." En doe kump de sergeant en dae zaet: "Zo, meneer eet hier geen soep in het leger?" Zèk: "Jawaal, mer dat is noeit genóg." "Jao, mer," zaet 'r, "dan goeit 'r mich nog eine lepel d'rbie, dan oot ich 't gaar oet neet mie." "En waarom eet meneer nu geen soep?" Ich zèk: "Dan kiek ins mer ins in die sop. Er zit niks als drek aan de poor." "Wat zeg je?" zaet 'r. Ich zèk: "Er zit niks als drek aan de poor en zoiets eet ik mij niet in mijn prei." "Ik versta je niet," zaet 'r. Ich zèk: "Er zit niks als zand in die soep." "Jongen," zaet 'r, "jij bent hier niet om over de soep te zeuren. Jij bent hier om het land te dienen." Zèk: "Jao, mer neet óm 't op te vraete." "En höbbe ze dich toen aafgekeurd?" Ich zèk: "Nae, buurvrouw, toen höbbe ze mich op herkeuring gestuurd bie eine psychiater." "Eine psychiater?" Ich zèk: "Jao." "En wat zei dae dan?" Ich zèk: "Ich mós op ein bank gaon ligke." En doe zaet 'r toen taenge mich: "Zo, vertel ins," zaet 'r, "waarom is een brandweerauto rood?" Zèk: "Oh, dat is hiel gemekkelik." Ich zèk: "Eine brandweerauto, dae haet veer wiele. En in de brandweerauto gaon vief man. 4 kier 5 is 20. 20 sjilling is 1 pónd. Ich zèk: 1 pónd vaart euver 't water. 't Water geit nao de zee. Ónger in de zee zitte visse. De visse höbbe vinne. De Finne wone neve de Russe. De Russe wone neve de Chineze. En de Chineze höbbe 'n roeaj vlag. Jónge, jónge, ich vraog mich aaf wae geer höb, zaet 'r. Hie höbs se e stök papier, zaet 'r, en teken ins 'ne boum. Ich zèk: 'ne Boum teikene? Mós se soms pisse? Ich snap 't neet, zaet 'r. D'r is toch get raars mit jou aan de hand? Ich zèk: mer det weit ich, det höb ich al vanaaf de geboorte. Ich zèk: ich höb 't AVVABID. Dao höb ich nog noeit van gehuurd, zaet 'r. Ich zèk: ich ouch neet. En toen, bèste sjuinste euverbuurvrouw, toen höbbe ze mich ram aafgekeurd. En noe gaon ich mer ins aanbelle bie de nuje buurman. O, dan kiek mer oet, want dae is neet allein bie 't leger, mer dae is ouch twee köp groter es dich. Zèk ich: o, ich bön neet zo gauw bang. Zo erg zal 't waal neet zeen. Vang ich bel aan. Ding dong, dao geit die deur op. Ich kiek, ich kiek nog ins, ich kiek nog ins. O, nondedju, dach ich, det is väöl groter es ich haw gedach. Zèk: daag, buurman. Ich zèk: die blajer die hie bie mich veur de deur ligke, die gooi ich allemaol trök bie de boum, hè. Want de boum, dae is toch van dich, hè? Noe, en? Ich zèk: jao, mer ich hoof die blajer neet, hè. En waat is dan 't probleem? Ich zèk: noe, 't probleem is hie taengeneuver, die sjuinste euverbuurvrouw. Die maak mich knatsjgek mit die blajer, det die bie mich veur de deur ligke. En die gooi ich dan, mer is toch good es ich die bie de boum trökgooi, hè? Wie bön doe eigelik? Ich zèk: ich bön diene buurman van hie neve. En o, zaet 'r, mer dan zeen veer buurman en buurman, hè? Ich zèk: jao, buurman en buurman doon toch alles same? Ich zèk: dan kinne veer det toch same opruime? Jao, dan haol ich achter bie mich in de groentetuin de scheurkar. Ich zèk: en dan pak geer de bessem en de sjöp en dan doon veer det allemaol in de scheurkar. Jao, mer wach ins effe, zaet 'r. En wo gaon geer mit die bladere naotoe? Ich zèk: die gooi ich bie mich achter allemaol in de moessem. O, mer dan höb ich ein idee, zaet 'r. Dan höb ich ein idee. Dan gaon veer det probleem mit de sjuinste euverbuurvrouw van jou ins mooi opknappe, hè. Laote veer die poepie ruike. Ich zèk: hoezo? Jao, geer höb toch ein hóndje? Dan laot geer det hóndje ein waek of drie in die hoop bladere, poepe, zeike, plasse, kakke. En dan, zèk ich, gooi 't bie mich in de betonmole, draaie veer det mooi tot ein mooie homogene pasta, trök in die scheurkar en dan gooi geer det bie de euverbuurvrouw veur de deur. Ha, en ich det gedaon, hè. Dao kump die nao boete, hè. Waat mót det veurstelle? Ich zèk: bladerdeeg. Miene leve man, volges dich höbs dich ze neet mier allemaol. Zèk: det klop, doe höbs ze noe allemaol. Ha, waat ein samewerking mit miene buurman, hè. En noe zeen veer ech buurman en buurman, hè. En hae haet ouch ein hiel leuk buurvrouwke, hè. Jao, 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 die hawwe ze ouch ómgerope, hè, of v'r ins óm wille kómme. Zaet ze taenge die vrouw van mich van: wilt geer ein tas koffie? Nae, zaet die van mich, es ich euverdaag koffie drink, kin ich 's nachs neet slaope. Zèk: det höb ich net angersóm. Es ich 's nachs slaop, kin ich geine koffie drinke. Höb geer ouch kinder, zaet ze taenge die van mich. Jao, zaet mien vrouwke, veer höbbe ein dochter van 83 en ein dochter van 86. Jao, en ich bön van 51, zèk ich. Mer doe waore v'r 's angerdaags thoes aan 't óntbiete, zaet die van mich: höbs se ouch gezeen wie de buurman thoes kaom, wie hartstochtelik dae zie vrouwke pakde en knuffelde en kusde? Zo get, det zóls doe noe noeit doon, hè. Jao, dan ging die nao de winkel en wie die 's middigs trökkaom, zaot ich in de kamer op de bank mit ein blauw oug. Waat höbs dich gedaon, zaet ze. Zèk: jao, doe höbs toch vanmörge gezag det ich zo get neet zou doon? Mer die buurvrouw vónj det neet good. En höbs se ouch gehuurd, zaet ze, wie de buurman, tot dae resoluut van vandaag op mörge waor oetgesjeid mit rouke en drinke? Dae haet pas eine wil. Zo'ne wil höbs doe neet. Ich zèk: o nae? Ich zèk: ich höb noeit gerouk en neet gedrónke. Nae, mer dan vrits se die hiele sjokkelaad op. Zèk: dan zal ich dich noe ins laote zeen of ich eine wil höb. Zèk: vanaaf vandaag slöp deze jóng op de logeerkamer. Gein drie daag stóng die neve mich. Sjatje, zèk ich, wat is? Höbs se 't neet gehuurd? De buurman hie neve, dae rook en dae drink mier. Ich zèk, en ich hoof gein sjokkelaad. Mós ins kómme kieke, zaet ze, wat ich dich höb mitgebrach van de winkel. Nuuj óngerbreuk. Ich zèk, jao, det zeen ich, sjoon boxershorts. Doon ins ein aan, zaet ze. Dan kin ich zeen wie 't dich steit. Ich doon zoe ein aan. Moa, zaet ze, doe lieks waal 20 jaor jónger. Zèk, en zoe veul ich mich ouch. Zèk, en det zal ich dich noe ins effe laote zeen. Ich gekeke of gerdiene toe waore. Num ins kiek, ich die brook ómlaeg. Ho, wat meint geer wat die zag? Noeit genóg. Jao, mer mien vrouwke krieg ouch van mich noeit genóg. Es die van mich genóg haw gehad, waor die toch al lang op de luip gegange, hè? Nao 43 jaor. Hè? Mer die geit neet op de luip, hè. Nae, nae, bön mer neet bang. Ich zèk, want, ich zèk, de zaag nog, ich zal waal eerdaags ein kier, ich zèk, veur dich weg zeen. Wie, geis se weg, zaet ze. Ich zèk, nae, mer ich kin neet nog ins 43 jaor bie dich blieve. Dan mót ich 111 jaor waere. Zèk, dan bön ich al lang de piep oet, hè. Noe, noe zeen v'r aan 't tröktèlle van 111 min 43. Ich höb det al lang in de gate. Jao, ich gaon al op de 70 aan. Mer, zaet ze, det zaes se zoe neet, de piep oet gaon. Dao mót v'r 't nog ins euver höbbe, euver 't doodgaon, zaet ze. Verbeeld dich, zaet ze, doe geis veur mich dood. Zèk, och, is neet erg, zeuks se dich toch ein angere man. Zèk, ich haop allein neet det se dem mien kleier löts drage. Det geit neet, zaet ze. Ich zèk, wieso? Jao, die passe 'm neet. Jao, mer, zaet ze, es ich veur dich zal sterve, maags doe dich ouch röstig ein anger vruike zeuke. Zèk, dao hoofs doe toch neet veur te sterve. Jao, nog ein dink. Ich zèk, hie, det T-shirt, det höb ich mich laote kómme van internet. En det is van buurman en buurman. En dan zaet ze, det is toch get veur kinjer? Det geis se toch neet aandoon, zoe get? Es se det aandeis, dan kal ich ein waek neet mie mit dich, zaet ze. Jao, noe höb ich 't mer aan, hè. Ich zèk, oet mit de sjelle zeiver. Ich zèk, loester, ich gaef uch nog eine gooje raod. Geer gaot allemaol straks door nao de bar, want ich höb det ins opgezóch. D'n dokter zaet 't ouch, drinke kins se noeit genóg. Alaaf.